Tulien von Karelan kandorah vahien perendolizien elendu paikon kehittämizah annetah 2,5 miljoonaa rublua. Se on pialkahtu kertoja enempi tämän vuodistom. Annoksen priežan Kalevalan Onjegan rannikon karhumende Bielomorskan piirit suojah 6 miljoonaa rublua. Niilöh piirilöis azotah dorogumerki da nimilaudastu kansalizel kielel. Pietah kielikursiloida perendolizii proznikkoi. Vuiti dengois minu kulturu objektoin säilytendah. Karelan Tasavallan karjalaisien, vipselaisien ja suomalaisien resursseja kielikeskuksen ruodoh suojaa 8 miljoonaa rublua. Periodika julguomol annetah 43 miljoonaa. Se on 7 miljoonaa enempi, migu oli tänä vuonna.